avez la lecture des textes Kabyè. Bienvenue dans ce numéro. Aujourd'hui, nous nous sommes encore retrouvés pour enrichir notre vocabulaire et j'espère que vous êtes déjà prêts avec de quoi noter. Alors, sans plus tarder, nous allons voir de quoi nous parle l'histoire d'aujourd'hui ou le texte du jour. Alors, écoutons. Hawkbanga. Mais when ha na ke. Maya ke se pasam. Ke ke se ma. Ke wen su yolo yolo. Ko su wem teu. Puyo maya boke. Kogom ka ba lele. Eyo eferia no eso. Pa mo kele. Ke o ma wa kpam. Ye malo ne ke fe se kere yelo yo. Kogo ngle. Ka nyene man mo no koko monjolo. Kodom we teu. Ke dibila ko da yo. Ka ko kpena be fei. Tagbayin naming ne kozonzi. Pasanando yo. Ko ka ka cha tu jolo ne ko chong no tu yo. Pa baru kewe kotoke. Ka tosu to nase. To yu ne eya so ba henile. Kale ka cha ka jangoda. Po no e chi tu yo. Ke dem ko yo ne ke gbesi gbu. Po no e chi tu yo. Ke dem ko yo ne kabasi gbesu. Mon so le ke peng. Ka la ke mbo mon so la yo. Ma ha ke eyo. Mayo, changa farara semtona. Kaleo, achato hodabalo. Auteur Changa Farara Semtona. Vous avez la voix de Achato Hodabalo. À présent, nous allons reprendre avec des explications à l'appui. Hakbanga, un bon chien. Ha, c'est le chien. Ha, le chien. Hakbanga, un bon chien. Mais ha nake, j'ai un chien. Maya que c'est Passam. Je l'appelle Passam. Quelqu'un qui s'aime. Il est de pelage rouge. Kewenusu yolo yolo. Il a la queue yolo yolo, pleine de plumes. La queue qui a beaucoup de plumes, yolo yolo. Kozu wedriu, sa queue est très jolie. Puis c'est à cause de ça je l'ai payé. Kokom kaba lele, lorsque il est grand, eyo eferia, non et so. S'il y a personne à la maison, personne ou quelqu'un ne peut pas rentrer. Vous voyez, Tria, c'est la maison. Eyo, c'est l'homme. Eyo, l'homme. Tria, maison. Pas mot clé. N'importe où que je vais, il est derrière moi. Ye malone ke ke yo. Si je sors et que il n'est pas là, que il est parti pour se promener, kokon le, lorsqu'il revient, il va chercher où je suis et venir auprès de moi ou à côté de moi. Son corps est très joli. Que dit lako d'ayo? Lako, c'est la chasse. Lako, c'est la chasse. Que dit lako d'ayo? Si il va à la chasse, pena, c'est les animaux. Pena, le pluriel de pene. Si c'est au singulier, on dit pene. Pena, c'est au pluriel. Pena, les animaux. Il attrape beaucoup de animaux. Les singes, naming, les biches, nekozonzi et les lièvres. Pasanando yo, si on a déposé la viande, il va aller rester à côté pour surveiller ça. Papa we kotoke. N'importe quoi tu le sais, il va manger. Car tosoto nase. Il ne sélectionne pas ou ne trie pas les aliments. Toyule. Toyune. Lorsqu'il fait nuit et les gens rentrent dormir ou se coucher. Kalé kaja kejangda. Ils sont restés dans la vestibule. Kejang là, c'est la case ronde qu'on construit à l'entrée principale de toute la maison. Voilà, on appelle ça vestibule. Puis nous étudions si quelque chose bouge, Kedem koyone, kapaz bezou. Il s'est déjà levé et commencé à aboyer. Bezou, aboyer. Mon sol kepeng, je l'aime tellement. Kalake mbo mon yo, il fait ce que je veux. Maha ke yo, mon chien est un homme. Mayo, tchangay farara simtona. Auteur, c'est Tchangay Farara Simtona. Nous allons répondre à quelques questions pour mieux comprendre le texte. Atenaha, à qui appartient le chien? Atenaha. Oui, tu me diras que à qui appartient le chien? Oui, tu me diras que à qui appartient le chien? C'est à Tchangay Farara Simtona. Le chien appartient à Tchangay Farara Simtona. Tchangay Farara Simtona Tenaha. Puisque c'est l'auteur qui nous narre comment il collabore avec son chien ou bien comment il est avec son chien. Donc le propriétaire ici, c'est l'auteur. Merci. Kewe Ezamtie, comment est ce chien? Comment est ce chien? Ici, on nous demande de décrire le chien en question. C'est bon? Kege Kisema, c'est un chien de pelage rouge. Kewe sou yolo yolo. Le chien là a la queue qui a beaucoup de poils. C'est bon? Donc, c'est un chien de pelage rouge qui a la queue pleine de plumes ou de plumage ou de cheveux, chevelure. Troisième question. Eh bien, Kalak Lakoda, qu'est-ce que le chien l'a fait dans la chasse? Qu'est-ce que le chien l'a fait dans la chasse? Oui, ta réponse. Kaku pena lakoda. Kaku pena lakoda. Il tue les bêtes dans la chasse ou les animaux dans la chasse. Maintenant, la dernière question. Le kachak doda. Le kachak doda. Oui, ta réponse. Le kachak doda. Doda, kachak kijangda. C'est bon. Doda, kachak kijangda. Dans la nuit, il reste dans la vestibule. Merci beaucoup. Je pense que le texte est clair. Nous allons reprendre la lecture d'une manière brève et nous allons continuer. Hakbanga. Mewene ha nake. Maya kese pasam. Keke kese ma. Keweni su yolo yolo. Kozu wem teu. Puyo maya bake. Kokom kaba lele. Ewe feria. Noi ezo. Pa mokele. Kewe mawa ikpam. Ye. Malwane kefese. Kela yo. Kogongle. Kanyen manmo. Ne koko. Monjolo. Kodum no wetu. Kedibi lako tayo. Kagba kpenabede fei. Tagbayeng. Nameng. Ne kozunzi. Pasenando yo. Kuuka kacha tujolo. Ne kochong no tuyo. Pa barukewe kotoke. Ka tosu to nase. To yu ne. Eya su pehenile. Kale kacha kejangda. Puino echi tuyo. Kedem koyone. Kapaz bezu. Monsole ke peng. Kalaka mbu monsola yo. Maha ke eyo. Mayo. Tchangay farara semtona. Merci beaucoup. Merci pour votre attention. Nous allons nous retrouver dans un autre numéro. Mais d'ici là, prenez bien soin de vous et à la prochaine. Je vous aime.